Достар, подписчиктермен 500 теңге ойнатқын келіп отыр. Оның шарттары өте оңай. Арнаға тіркелу және де лайк басу. Егер де қатысқың келсе, комментарияға ВК-мен және мен қатысам деп жазып кет. И оның жауабы келесі видеода шығады. Бүгінгі конкурсын желімпазы экран алдында көріп тұрсыңдар, Киви кошелегіне жердім, ал сені құттықтаймын. Сәлем достар, шынгімен Рома және сұрғытқанда бүгін біз Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламыз. Өте керемет карта, ол кнопка табу, я достар. И қазір өте керемет картада кнопка табатын боламыз. Так, неқті бізді Британ бассақ. Қош келдің деп орша жазып тұр. Қазір карта көрмеймен вообще өтіп жүрген жоқпын, неге десеңдер, өйткені карта көрмеймен қазір адамдар жіберуді қойған. И мен чисто орыстардың карталарын өтіп жүрмін. Бұл негізі орыстардікі де негізі қызық екен шыны керек. И давайте достар, біз бастаймыз. Сендер лайктарыңды и подписка жасауды ұмытпаңдар. Қызыл подписаться деген кнопканы басып и кеттік, бастаймыз. Все, бізде бірінші уровень, ол бізде парк деп тұр. Так, бізде осындай паркта қазір не істеуіміз керек, басында кнопка іздеуіміз керек. Так, онда давайте біз таймсет нормально істеп алайық, өйткені что-то біз мынақта кішкене қараңғы сияқты болып тұр екен. Таймсет давайте біз 8000 қылдырайық и осы сол кезде әдемі тұрады осылай достар. Так, мынақта бізде қозғалмайтын жетелдер походу NPC сияқты көрініп тұр. Так, енді осы давайте біз дейтін кнопканы дейтін боламыз. Так, кнопкалар біз опа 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 че мынақта емес па? Нияқта емес походу я. Так, жасыла достар, қарауымыз керек. Сендер только комментарий жазып лайк басуды ұмытпаңдар достар я. Так, нияқта походу бізде жоқ. Нияқта қарай салайын, нияқта жоқ екен. Ладно. И я нияқ шеттер негізі бұрыштарды қарау керек, өйткені бұрыштарды негізі болады, негізі хитрестер. Так, мынасы мүніге болады екен осылайдан. Опана, мынасы менде мүніге болады екен. Так, нияқта ештеңе жоқ та бізде. Так, нияқты міне аламыз біз. А, понял, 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 понял. Так, так, так. Так, бүйтіп көрейік онда. Опа, опа. А, болам екен бұлай секіру өзі. Так, жете аламын ба, көрейікші достар. Так, осылайынан. На, солып қалмасам болды ма? А, давайте астына түсіп кетейік, лучше осылай. Вот, и нормально болды. Так, опа. Ей, ну, қиын ғой. Так, онда давайте біз разгонмен өтіміз керек, өйткені разгонмен өтпесек, что-то бізде қиын болайын деп тұр. А, вот бәсе, нормально болды. Так, енді біз дейтін былай секіреміз походу. Так, енді мынаяқты қараймыз ба? Мынаяқты қарап көрейік. Так, мынаяқта бізде ештеңе жоқ екен. Ладно, вот мынау үлкен ағашта явно бар сияқты, өйткені мынаяқты қараңызшы, че за бактарынан қараңдар достар, бак көрініп тұр кәдімгідей. Ай бой, мен естідім, құлап кеттім ғой. Е-мое, мен құлайын негізінде ойлаған да жоқпын. Так, блин, енді міну проблема болып кетті вообще достар. Так, рейнджмендер что-то тупить етіп жатырмын. Енді давайте біз дейтін сразу секіреміз да и блин, че со мной. Короче, давайте кеттік, сендер лайктарын басып ұмытпаңдар достар. Опана, и мынаяққа секіреміз. О, блин. Так, былай. Так, так, блин, мынаяқта вообще қиын ба, немене секіре алмай жатырмын вообще. На изи жерді мен вообще секіре алмай жатырмын. Так, енді былай секіреміз и мынаның үстіне мінеміз. Содан кейін мынаяқтарда бізде кнопка болу керек походу. А, мынаяқта, мынаяқта болу керек, бірақ мынаяқта міне аламыз ба екен? Иә, міне аламыз. Так, мынаяқты қараймыз алдымен. А, вот осы этаптың түсе кеттік ал екінші уровеньға. Так, екінші уровень бізде заброшенная шахта дейді достар. Бізде заброшенная шахта деп тұр. Так, осындай бізде жер екен. Так, мынаяқтарда ештеңе жоқ. Ладно, кеттік ал. Біз шахтаға кірмес бұрын давайте айналасын көріп алайық, содан кейін шахтаға кіретін боламыз. Так, мынаяқта, мынаяқта, тоқта, мынаяқта болуы мүмкін. Так, ладно, мынаяқта ештеңе жоқ екен. Так, төбесіне де мүмкін көрейік. Төбесіне де ешбір нәрсе болу керек негізінде. Так, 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 давайте шахтың ішін көреміз достар. Так, шахтың ішінде нәрде ештеңе жоқ екен. Давайте до конца мінеміз төбесіне. Опа, арттарды қарап жүру керек негізінде, арттары болуы мүмкін. Так что артты жақсылап қарауымыз керек. Так, бізде шахтада ештеңе жоқ, давайте мына жылжып көрейік. Так, мынаның ішінде ештеңе жоқ екен. Так, шахтада бізде походу ештеңе жоқ. Давайте кеттік ал. Мынаны былай өткізейік. Давай, давай, давай. Мінсей, давай. Өтсе, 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 давай. Ялма, ялма, ялма. Ей, хорош. Давай, жүре бер, жүре бер. Қорпа, қорпа, қорпа. Так, давайте, достар, енді біз дейтін мынаяқта кнопка. О-ма, ё-ма, нанғарандар, мынаяқта Стивтің басы жатыр, достар. Нанғарандар, Стивтің басы жатыр. Ладно, біз дейтін давайте іздеуді жалғастырамыз. Енді бізге кнопка тапсақ болды. Походу, каменный кнопка сияқты, или ағаш па? Оны не дейді? Приветик дейді. Так, приветик. Мынаяқта жоқ па, значит. Так, мынаяқта жоқ па. А, вот, мен таптым достар. Вот, на изи. Все. Уровень 3. Ол бізде ат дейді. Ат, так, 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 ол ат.
Ат дейді, а не ақал, не атқа көрім көріп қауышым, я? Давай түсіндікті. Так, кішкене қобалжып тұрмын, кнопка таба алмай қаламын ба деп ше. Уже алдында осыдан бұрын бұтағы кнопка өткен болатын мен негізінде видео сүріп. Вообще кнопканы таба алмадым шыны керек ше. Йо, май қиналып әзер таптым. Так, неяқта енді біз не істеуіміз керек. Неяқта бізде голем тұр түрмеде. Ей, голем! Шықсай бері. На оттарды өшіруге болам екен. Оттарды өшіруге болмайды екен. Так, неяқтан кнопка іздеуіміз керек па не соны? Но аттың дәу ғой. А походу тек осы аймақтарда ғана, иә. Так, понял. Значит, осы аймақтарда ғана. Так, кнопка іздеуіміз керек екен де бізге. Так, кнопка жаңа қайтасын явно осы жерде болуы мүмкін. Так, мен осы мінамаймыз, бір мінамаймыз, енді осы мінамаймыз. Так, онда біз оттың арасында да болуы мүмкін. Оттың арасын жақсылап қараймыз осы. Так. А, вот. Все таптым. Енді біз мына порталға кіреміз, иә, кіреміз порталға. Так, енді бізге қаяққа апарады екенін көреміз. И біз дейтін жаңбырда шықтық па не, дану? Давайте, мен жаңбырды алып тастайын. Так, енді жаңбыр алынады қазір, қараңдар. Аспан өте әдемі көрініп тұр просто Майнкрафттың. И біз кнопканы басамыз. Енді бізде кладбище дейді, кладбище. Так, кладбищеде енді табу қиын болатын сияқты өйткені. Ішін қазбаламызда не істейміз сонда? Так, енді бізге ішіне қазуға болмайды походу. Давайте енді іздейміз де не істейміз басқа. Так, неяқтарда болу мүмкін. Так, неяқты жақсылап қараймыз достар. Жақсылап қарауымыз керек мұқият бәрін. И давайте неяқтада қараймыз. Неяқта ішіне жоқ. Неяқта тоже ішіне жоқ. Так, кладбище. А, вот достар, міне. Все, таптым. Портал в Эндермир дейді. Так, портал в Эндермир. Так, походу неяқа түсеміз ғой деймін. А, білмедім су бар екен астында. Так, енді бізде кнопка қаяқта екен. Кнопка, вот, міне. Еман достарынан қарашы, вообще көрмей тұр ғой, е-мое. Так, енді бізде алтыншысы ол библиотека. Так, библиотека, ой, жителдер не істеп жатсыңдар? Кітап оқып жатсыңдар ма? База жоқ. Деп жөтеліп қояйық достар, енді кішкене тамағым ауырып тұр. Ренжімеңіздер. Так, енді күн суытып жатыр дегендей. Сендерде погода қалай қалаларында, ауа райы қалай болатыр, суық па, әлде жылы ма, өздерің қалаларының бәрін жазып кетіңдер достар сол кезде. Білеміз, вот неяқта кнопка тұр екен. Так, все. Так, енді бізде уровень 7 деревня, кнопка в доме дейді. Так, ептаның арасынан енді. Қалай табамыздың арасынан кнопканы өте қиынға соғай деп тұр. Нан ішіне кіре алмаймыз да, нан ішіне кіре алмаймыз. Чу-то немене, менде управление тез болып тұр достар қазір. Ана азайтып қоя салайын. Вот, и нормально болды. Я, не нормально. Мынақта негізі темір есікте тұр, бірақ неге екенін білмеймін. Темір есіктерге кіруге болмай ма, бірәсе ғой, ә? Так, мынаққа өте алмайды екенбіз. Мынаққа өте аламыз бүгін. Так, мынаққа тоже өте алмаймыз. Значит, мынаққа темір есіктерге болмайды деген сөз ба сонда ғой, типа, я. Так, мынаққа өте алмаймыз. Вот, міне достар, бізде кнопка тұр екен. Так, спасибо за прохождение, дейді достар. Вот, біз картаны өттік, мини-игры. А, жоқ. Попробуй поставить домик 3 на 3, дейді. Попробуй построить домик 3 на 3. Түсінбедім. Так, оценка, дейді. Оценка. Қатты карта маған ұнамады деп айта алмаймын. Маған норм десек те болады. Карта нормальная, достар. Сіздерге қандай? Полный говно, дейді. Так себе, и норм, и класс, дейді. Сендер қайсын таңдайсыңдар, давайте жазып кетіңдер. Бірден төртке дейін. Мен мысалы бірден төртін үшіншісін таңдадым, сендер болса жазып кетіңдер. Так, енді яқта бізде тағы бір плита тұр екен. Так, мини-игры дейді, яқта мини-игры деп тұр, бірақ біз блоктық... А, біз творческіге ауысыппыз ғой. Так, давайте бейдік. Так, яқтан біз былай жібереміз. Ай, ё-моё. Яқтан, опа. Ей, басылсыш. Опа, давай. Салют, о, салют. Көріндір ғой салютті. Так, енді достар, давайте бізге домик соқып кетші дейді, бірақ домикті вообще шыны керек соққын кеп тұрған жоқ достар. Жарайды, енді сендер үшін бір кішкентай домик соға салайын. Ол маған айтып тұр 3 на 3 деп. 3 на 3 ол бізден андай болады міне. 3 на 3, 3-ке 3 міне. Өз дайын тұр, домиктің өзі почти. Давайте бейді домик соқып кетейік осылайдан әдемілеп тұрып. Так, біз неяқа өзіміздің есігімізді былай жасаймыз. Содан кейін біз мынандай тереземізді аламыз. Опа. Опана. Так, енді былай соғамыз. Так, в общем, коробка үй қыламыз. Кішкентай коробка үй қыламыз.
Содан кейін бізге істеуіміз керек. Так, давайте бітеміз. Так. Қайықта бізде неміз айықты өзі? Біз блоктарымыз айықты өзі? А, неқті кен ғой? Так, мұны давайте бит соғамыз неқ. Шифр, типа шифр сияқты қыдыртып. Осылайынан. Ирину алынар, достар, осында өте керемет керек болады. Наверное, обязательно үстіру керек, өйткен кішкене ауа кіріптіру үшін үйін, әтпесе үйін сенің сасып кетеді, я, кішкене ауа кіріптіру үшін осындай болу керек. Так, арты ондай керемес деп ойлаймын. Так, енді үстіне бізге істеу керек, айтайын ба қандай. Так, енді үстіне бізге істеуге болады. Драконның басы бола ма екен былайынан? Болады екен, достар. Енді қандай мен сендерге қазір шын нәрсе көрсетем. Опа. И қазір енді қарандар, драконның аузы ашылып жабылып тұр, өте керемет үй шықты деп ойлаймын. Негіз бай сесек деп отырмын қарандар. Вот енді әдемі көрінеді, енді әдемі көрінеді. Так, достар, вот енді осында үйім шықты, өте керемет 3-3. Осы жерге ұйықтап, там осында үй соқсандар болады. Все, достар, мен сендер үшін үйді соқтым, енді осымен біздің видеомыз аяқтайық. Сіздермен болғанмен Рома, келесі көріскенше, бәріне давайте, достар.